Hello everyone, kardom kadokave kachinghon, neli video kelang arat do-an aphan sitame. Lapen pini a-video abangke lason birta keme, la kadokave aphan ta la. Mane komane jongsi aning hanghang atum a-baby mate osomar atum aphan jongsi son isi cute baby photo contest pu do, non online pen chepate bomlo. La baby atum aphan, osomar atum aphan. Lasi komat mane atum ning hang pulote, ada amen thapdun ikji pulote thapdun tame, lapen haidet te e-certificate sitame longji lapen ekdom mane prize haihui ta longji. Lasi paderdepin pen video abang long nangthan pon ikpo, kosonsi amen thapdun ik ma, kosonsi chepatedun ik ma, kosonsi vote pin ik ma, neli laso video along paklang pon ikpo. Lapen hala neli channel kelang arat do, adok atum subscribe ta dolo, subscribe ta dolo, hala subscribe re lang pulote subscribe tha. Lapen hala bell arjan abang ating niri non, neli kaita puver titilo, kelang abang sitame subscribe abang kom o, sonsi thekdamlo. Lasi paderdepin pen video le start pon lonang. Lapen first of all nanglitum dam nangji ke Chrome browser along dam iknon. Chrome browser along. Chrome browser along dam ik pen nanglitum hadak tok dam nangji abangke cute baby. Neli nangthan ikpo, one second. Cute. Cute baby. cutebabyvote.com pu tok dam iknon nanglitum. Neli hala link description along pidetpo. Net sabse slow hai lasi. Chong channel alam so. Okay, lason tokdet pen aphi. Lason tokdet pen aphi la full interface vangvelang, lason interface vangpo. Dak neli nangpaklang pon ik thaipo, nangthan pon ik thaipo. Dak ketok do, registration open for December contest. Competition are held monthly and top 51 cute babies with the most vote wins. Free entry ya, thangka nangne, anam ta nangne, thangka nangne. Lapen open the kids of 0 to 10 years an, mane ningkan 1 pen ningkan 10 osomar atum aphansi dak amen thapdun longchot di. Lapen win gifts and certificate, get famous local and global. Mane pachet gifts ta long lapen certificate ta long ponpo lapen pachet thang pusi dak to. Lapen rank versus prize details December 2021, non December lo, laso chiklo lo. Lapen rank, first rank lo si dun un bole surprise, sorry, surprise gift pack plus winning certificate, certificate longpo, gift longpo. Lapen second lason lo, third lason lo. And 4 to 7 ma maximum 5000 votes kelong atum ta latum ta longpo, gift longpo ni lapen certificate sitame long ponpo lapen 8 to 10 la-an position dun un pulote 200 lapen 11 to 20 position ma 150 Amazon shopping voucher pipo lapen certificate 4000, maximum 4000 vote along nangpo. Lapen 21 to 51 an ke 100 Amazon shopping voucher longpo lapen certificate longpo. Maximum vote 350 ani lapen all apar certificate jongsi only certificate pulote 999 maximum votes ane nangpo. Lasi ning hanghang atum thapdun tame amen. La emethang baby atum aphan, osomar atum aphan thapdun tame. Lasi non dak la participate now pu along le ber iknon nanglitum. Laso adim kosonsi amen thapdun ma pulote. Dak ber ik dak pring hong channel nanglitum alamso. Apar lason details vangpo. Cute baby photo contest December 2021. Participate now. Fill out the form below and submit your entry for free from any part of the world and win exciting prize and certificate. Dak ketok dolo. Dak ke anam nangne, la amen kethatdun ke thangta nangne. Lapen chepahai non pu dolo dak, prize ajat. Lapen personal details, username, lapen email, your city, mobile number, lapen dak baby details, ba baby amen, lapen dak just ta tokmelo, please vote for my baby puson ta tokmelo. Apar la browser along abangke dak pen le photo, baby aphoto dak pen upload nangpo. Apar lahai tangthai pule dak submit your entry pu along ber-ik nangpo. Neli aphrangsi fill up dampo, username. Dak nangli men chetokdun nang username. Neli dak neli men chetokdun-etlo, lapen email ID, lapen city, lapen mobile number. Lapen non dak baby details abang baby amen tokdun nang. Neli dak baby amen tok-etlo, apar anpar ke non. Dak any few words abang kipu, just tame tokdun nang. Hello friends, please vote for my baby. Lason tokdun nang, apar dak pen baby la browser pu along ber nang. Dak tokdet pen aphi la browser pu along ber nang, te nanglitum direct la file along dam-ikpo baby photo nasi bima. Othai pame nang baby aphan pamatlep pura makeup pame ra othai nang. Neli la baby photo abang upload po. Upload det pen dak photo nangklangpo, dak lason la photo ke. Dak kedodun ta. Lapen next abangke, I have read accept contest rules, terms and condition la. Dak la nanglitum laso box along ber nang. Dak ber click lote choklo. Lapen next abangke, la submit your entry pu along ber nangpo. Submit your entry pu along berdet pen aphi ihong-ik chelo da. The network problem. Sap sui hong cheno. Network mesen adim pulote prap-i. Neli dak video asap sap pachingthon nangkokpo, thema network hong lote video ding orepo. Apar ako lason a-page vang no vangthupo. Dak submit and request along pen det pen, submit det pen. Hello everyone, dak neli koson ma tok lasonsi dolo. Lapen dak do parents message pu do, we the proud parents of our cute baby, Eunice, needs to help support voting and share, please. After every 30 minutes for dak lason photo chevangpo hajatpo. Apar aber scroll down noi. Apar dak voting times do. Apar ya. Dak ketok zero votes la. Zero votes. Lasi non click thapdundet pen aphi non vote kepidam nangji abang lapu helo dak lake tok ang dolo. Click to vote. Dak nanglitum ber-iklote dak vote chipi-etlo yo. Thanks you for vote. Please come back after 30 minutes to vote again. Ako ghonta adha pen ako, ghonta ebeng pen ako, sorry, minute 30 pen ako chevangthunon. 30 minute pen, adha ghonta aphi pen ako chevanglote, Ako vote pidam thulongpo dak, vote chipi thulongpo. Apat ke isi abang keme abang ke share now. Facebook tame, WhatsApp tame, Instagram, lahai ke nanglitum ta use po. Ladak jirpo jirpi atum do-o, halatum aphan ta share non. Ke share nangji abang ke kosonlo. La aber abang non, la copy pu tok do, laso link, la copy. La copy damnon, la link abang ke hadak dokokpo. Apar Facebook along damnon, WhatsApp along damnon, laso link hadak paste kori damnon, paste kori dam pen share lo, share non, vote pitha pura. Ante vote hala na, nangli jirpo jirpi kadokave hem isi dah family relative latum aphan ta share thai non. Te halatum ta vote pipo. Dak pen direct share phit tame. Share to Facebook, share on WhatsApp, add to Instagram, lahai along tame. Apar scan QR code, la QR code ta do, laso QR code le nanglitum dak pen screenshot en damnon, kalite download damnon, lapu ber her non, apar dak download image pu tok do, download damnon, laso QR code le nanglitum nahok le send dam melo, ante jok le scanning korilo te dak laso page along chevangpo, apar vote pidam melo. Lasi ning hanghang atum amen thapidun tame, methang abibi atum aphan, osomar atum aphan, jongsi chinghon certificate pehaidun nang, mane prize pehaidun nang, mo kethe pachelang nang pulote amen thapidun ik tame. Lasi laso video kelang pen jongsi thekthelang pulote mo neliphan la comment along tokrap tok pen arjutun noi. Lasi pini avideo abang ke la-anchot lo. Mo next video along le chetong ik nang. Kardom.